Nir malä kɛ nhiam kä nath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ. Dee jiök ni wä ji̱n nyuak kä nath in kɔ̱kiɛn. Ko dee lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ thuŋ ni ti nath dee kɛn cu mal a cut kä ji̱. Ko nhɔkä jɛ luŋ ni wä dee kɔn lɛr in kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Dee kɛn bɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat wä nɛnɛ, ca minister duŋ duel gɔ̱rä, ca jɛ gɔ̱r warɛga ram mi go̱o̱r nɛkdɛ, ɛn walɛ cäŋ 9 kä pay 3, ruɔ̱n 2024. Go̱r jɛ gua̱n wä yɛn bia jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ wä nhɔk kɔn in wä dee lɛr in kɔn lat kɔn kɛ, dee kɛn kula wä guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn warɛga banɛ kuɛnɛ, ki lɛr banɛ kuɛnɛ, ɛn ciek ɛmɛ, ɛ jɛn ciek dan kɛp duel gɔ̱rkä rɛy wec kä South Sudan, ki general education. Jɛn ɛ jɛn ca jɛ gɔ̱r warɛga mi ca jiök ɛn wä ji̱n ba ji̱ näk, kiɛ ba ji̱ moc kɛ riɛk. Jɛn ɛ ji̱ dhuaaru, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl, nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kä jɛn lɛr ɛmɛ, ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ kä thɛny dee gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ŋo ca minister duŋ duel gɔ̱rä kɛɛliw Awut Deng, jɛn ca jɛ gɔ̱r warɛga, Awut Deng Acuil, ca jɛ gɔ̱r warɛga a ram mi kucɛ ɛn rɛy warɛga kä nɔmɔ tëë kɛ ram mi ciɛ gɔ̱r ni ɣöö ba jɛ moc kɛ riɛk, kiɛ dɔ̱ŋ dee jɛ näk. Ca ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Awut cɛ jɛ lat ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ, ca gɔ̱r warɛga mɔ a ram kɛl kɛnɛ ti lat ni ɣöö dɔ̱ŋ dee ka ji̱ wec Luany Jaŋ community kä Tonj East County rɛy wec kä Warrap State. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ci Awut Deng Acuil, jɛn cɛ warɛga mɔ cɛ jɛ thop kä muktab ni diaal, duŋ security kɛnɛ duŋ muktab kua̱r in di̱i̱t ni Salva Kiir Mayardit, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat kɛ ba jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn mɛ daan ɛn wee thi̱n. Thiec cɛ ji̱ security kɛn ɣöö dee jɛ gaŋ kɛn ji̱ cieŋdɛ diaal kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti go̱r kɛ nɛkdɛ. Ca la do̱ kä pay rɛw ruɔ̱n 2021, ŋuɛ̈ni Luany Jaŋ community ram min cuŋ kɛ kɛ kɛɛl mi cɔali Marcelo Deng Magon, cɛ warɛga gɔ̱a̱r kuäär ni Salva Kiir Mayardit, gɔnyɛ Awut ɛ la kuäär duël gɔ̱r ɛn ɣöö cɛ Baring Primary School mi wä kä class 8 cɛ jɛ gɛk kä Tonj East County kɛ ɣöö ci kɛn ɣɔn di̱i̱t ci kɛn bi ka̱n kɛ ɣöö thilɛ kɛ security mi gɔaa ɛn gua̱th mi dee gaat kulɛ gaŋ gua̱th ɛ danɛ dee ɣɔn dee jɛ lat kɛ jɛ. Ɛn gua̱th ɛmɔ, cu General Education Minister Awut, cuɛ Maciek Dɔŋ Ruin kɛnɛ Marcelo Deng Magon, cuɛ kɛ lɛp luk, jɛn ca guany kɛ kac ɛ lo̱o̱ mɛn ca gɔ̱rä ni tɔ jɛn ci thuɔ̱k. Ɛn täämɛ Awut ɛ jɛn ca jɛ gɔ̱a̱r warɛga, ɛn warɛga ca gɔ̱a̱r ɛ warɛga mi nyuuth ɛ gua̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee tëk dee jɛ bath kɛnɛ ciɛ mani, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ɛ jɛn ni ɛn nɛmɛ mi ca latdɛ ci cuɔ̱ŋ go̱r jɛn ɣöö tëkdɛ dee jɛ gaŋ kɔn ciɛ mari. Ɛn ramdan kulɛ la general education, la mi ku life threaten letter ku jɛ jek, go̱rɛ jɛ dee jɛ gaŋ la thuɔ̱k ko jɛn latdɛ ɣöö bɛ gua̱th naan dee gaat duël gɔ̱rkä, dee kɛn mi gɔaa dee kɛn lat kɛ jɛ. Ce̱tkɛ security, mi thil security, duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn, dee duël gɔ̱rkä dee na wee wä nhiam kɛ jɛ mɔ. Ɛn ɛmɔ, jɛn ɛn tämɛ ca jiök ni ɣöö ji̱n ba ji̱ moc kɛ riɛk, ca warɛga mɔ ca jɛ gɔ̱r kä community dan ɛn ti duël gɔ̱r mi cɛ gɛk, kɛn itin kɔn tin gɔ̱r warɛga ni ɣöö jɛn ni dɔ̱ŋ ba jɛ näk. Cɛ security kɛɛliw cɛ jɛ cu la lɛr ko ɛn ɛmɛ cɛn go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dɛr tuɔɔk kä ɣä, yɛn i̱ diaal kɔn ti dee gaŋ, cɛ lat ɣöö dee yɛn a gaŋ, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat inɔnɔ. Ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä jɛn gua̱a̱th mi dee jiön ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn in ɣöö dee lɛr ti dee kɛn gua̱th ni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Go̱r in ɣöö ji̱n banɛ jek kä lɛr dɔ̱diɛn kɛ gua̱th in bee. Cu jɛ pär ɣöö ji̱n ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Go̱r ɣöö ji̱n bi nɛmɛ bi dɛr mi bi jɛ tuany kä bi notification bell bɔ bi go̱r ɣöö ji̱n bi jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ thuŋ nɛn ti nath bikɛ cua mal a jeki. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ruac mi cia jɛ liŋ, banɛ leni jek kɛ gua̱th in bee. Cu jɛ pär ɣöö ji̱n ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn in ɣöö dee kɔn lɛr ti dee kɔn ka liŋ ni ciaŋ, bia tekɛ mal. Bye bye.